Hah? Apa, Ben, Ben, Ben? Nomor satu. Lemah gitu, lemah. Nah, simbalé dokter nih. Wah, wih, dokter, cibin tuh deh. Uling tuni ci sing kompak nih. Slék Beo. Nah, ada Slék Beo, udah kompak. Nah, sekenang mau gambar, sekenang mau gambar, sing punya mau gambar. Kalau ada dulu. Oke, Kang Urto ya, Cang, apa yang mau gambar? Mantap. Ye, Om Swastiastu. Ye, sama-sama nih, sareng sami. Ben monéh. Ah, luar. Semangat ini. Aduh, luar biasa niki acara pawai Kluluk se-Indonesia. Liu Kluluké masambahan. Ada tiang gojek suwung ida dané ternyata ramé, luar biasa niki acara ida dané sareng sami, sampun prasida nyanggra yadnya niki ring pura. Mugi sami labda karya niki pecina mayadnya. Biar ajak bedik, yang penting kena tulus untuk mayadnya. Yén suba nagih ngorang yadnya, yén di sastra nagih maosang om, patram, puspam, palam, toyam, ayu me bakti, priaskate dalam bentuk apapun engkau menyembahku, sehelai daun, setangkai bunga, sebiji buah-buahan, dan setetes air. Jika kau persembahkan dengan tulus, maka akan kuterima sebagai baktimu yang agung. Nah, kalau tu, yén nagih ngorang mayadnya sing perlu liu, biar bedik ada bedik aturang. Liu ada liu aturang. Nah, kalau yén tiang boy, yén jumah ké tiang di Karangasem, boy, bukan ada kéné-kéné, boy, sing ada. Niki né alit-alit demen. Nyak makaman yén jumah tiangé ada sing nak makaman ke pura makejang karena kolor. Gumi gesit di Karangasem tu. Nah, kalau driki nah lumayan lah gesit ngaé mabuah kulité. Tapi nu gesitan di Karangasem, makanya di Karangasem ini, yén lagi ke pura pasti mau bed cover, bed cover ané mangsit-mangsit jumah apa nang ke pura balik. Tapi sing ngéngkén, né dan nepukin cewek-cewek ini tuh inget kén gurnané jumah. Tumbén sing nyak nutup ya. Ya, lu. Ngelah, tiang lah guna dadua. Nggih, hidup harus seimbang. Jok, tingalin, Jok. Sebelum salib dia kedua. Nggih, tiang ngelah guna dadua karena hidup guna harus seimbang. Ané besik beragan lu, ané nomor dua mokohan, ané beragan itu nah. Ya, rajin lah nyampat. Tapi ya kita gaé rumah tangga, jemaka. Ya, perhitungan agak anuan bedik. Agak apa, perhitungan bener bedik. Mara bangun semangat kan nyemak sampat. Mereka kemeja hias, nyemak pensil alis, memerah pipi, me-make up, memerah pipi, begitu melipstik, mara kamar mandi. Ya, mula agak anuan bedik kurang yang ini kan. Tapi tiang sayang ya kurang tiang kija-kija ajak tiang sini. Main jadi tumbén sing untuk. Boleh lagi ulian nggak sih? Nggih, pokoknya kalau ulian ané. Nyi sing nyak nutup cang kija-kija kalau ulian cang nyi. Bading anu dia. Beli lagi yang ulian, beli lagi yang ulian dia. Menyanyian beli kang ulian dia, ulian lagi malu perawan dia gitu. Iraga udah ngurin perawan langsung ke Saudi. Weh, nyai ngurin cang ulian perawan. berawan nyiné. Cang nepukin sing berawan nyiné. Malu pulangin cang, macelok kéto. Ah, lagi nguliang berawan. Ya, pokokné aku né cai, pokokné caitin déh. Iraga anu mulai berawan tapi sing kéngkén. Tapi kéto-kéto iraga harus sayang karena iraga hidup harus seimbang, ada laki-laki dan perempuan. Yén iraga dot sukses harus tambahlah para perempuan-perempuan di samping. Kalau dua kiri kanan lah seimbang. Ya. Jero mangku asal dia ngortang céwék, dia terus masalah. Pasti jero mangku hobi ya céwék. Berarti hobiné jadi iraga. Aku gedé. Ya. Tapi dia ini penting kan. Lemengan guminé ngajak di empang masih. Kalau dia ci sing ngigel ci dok, daya ci. Ci mau balik ci mai. Mau balik cang mel-mel ini. Please. Udah bang, please. Dingin bener. Kelemah, cina mana gitu kan? Sombong, je. Tanda, lé. Iya. Iya. Ada berarti ke. Sandal. Gelis. Pelih, pelih lah sandal. Ujang sandal juga. Anggonnya kena cang, ujang ci repot. Waduh. Om Swastiastu. Ibu dan Ibu sami, bagi yang kehilangan anak, mohon diambil di belakang. Panak, Glenn. Bang, paling panak. Bang? Kisida. Tidak. Ada itu, Jang. Jauh, Jang. Itu kena sini, Jang. Kena cang nak dini, Jang. Cang, ini cang ci. Yén aku cang, cang kéngkén ci? Mara keles ci né, kurenan ngejang. Jang, Bong. Pang di muka saya ngejang sandal ci. Men sandal ci jo? Belakang. Oh, di belakang cang sandal. Ah. Saya ada di muka. Kanggo kena ci kecil sandal kan cari, jangan cari repot. Duel lah, duel ngalih. Mana paling? Nah, jang man. Sal, Sal. Iya. Sal, Sal. Cok, cok, cok. Sal, Sal, Sal. Ada biji saluk ci. Saluk pelih, sing saluk pelih. Kenyakit kuluk nenek. Jangan bilang ci kuluk. Kok jeneng ci cara kuluk? Ini jelek di kuluk ya. Yé, dijolong kuluk. Jadané mara sing nawang sukseman kuluk. Hah? Nawang ci sukseman kuluk. Sukseman kan kuluk kan? Fungsi kuluk nawang ci. Wah. Kemudian fungsi kuluk kan? Mau nyaga rumah. Udah rumah jaga. Sing ada maling. Kira dia. Wah, wah maling. Udah maling ini. Maling, maling. Wah maling lah. Menyenang ci cara maling. Oh, ini cara maling, menjadi kuluk, kéngkén kena ci ada nih sana. Angonnya kena cang udah, ci repot. Nah, maling kuluk lah, eh, maling kuluk. Ah. Sakit nah saya memang nih gini-gini. Tadi main satu sih sana, Le. Dingin. Oh, dingin siapa dengan siapa? Eh, nanti kalau nggak pakai sandal, kan, apa adanya batis cang uyang-uyangan. Eh, bojog, nas baru uyang-uyangan, batis apa uyang-uyangan? Nas bojognya uyang-uyangan. Nas ini orang aja. Batis cang uyang-uyangan, nas cang rematik. Badah. Gigi cine rematik. Ada gigi rematik. Jangan, jangan, jangan. Nah, nah, nah. Iya, Jang. Oh, iya, kena, itu kena cing, Jang. Itu jangan bang sanding ya sama lu aja. Sing mati. Ada ya? Lah, ada. Ada lah. Itu bagus wajah sandal itu lah. Dulu sandal cang. Wih, belum ada, Bang. Iya. Penatakan cokor apa? Cokornya ini? Cokor cang. Apa yang mau dua gimana? Eh, ini jangan. Eh, udah itu, Jang. Iya, meja parong kan itu pang sandal. Aduh, udah parong sandal aja, Dai. Pang sing uyang-uyang nas parongnya. Mabuk parongnya. Nah, nah, nah. Ci kan mau paling benar. Luar biasa. Luar biasa apa ketemu nang Ci ini? Semakin malam semakin sepi. Semakin malam semakin sepi. Tunian cang mau berpikir. Iya. Pas ngepayas. Hah? Pat itu nanti sing ngidang balik lagi. Begitu? Kan berarti rame. Rame. Wah, bisa anak kauhan lu. Tambah rame. Tambah rame. Cang pesu. Oke. Rame tongos tegak. Sana rumah. Nangwang nih, bu ada masih penonton dulu Sumatera Barat. Sumatera Barat? Apa dah? Padang. Oh, Padang. Nah, ada kan? Halo, matur lagi, Ci. Cengit, cengit. Oke. Matur lagi. Apa aturan? Bungut cine aturan. Wih, bungut cang aturan. Itu dane kuda mau bungut. Wih, itu dane mau bungut. Men, bungut cang aturan. Kan itu dane. Matur, matur, Ci, matur. Panganjali apa-apa gitu. Oh, kita nah orang panganjali. Ini mibit, mibit bangke lu makin ini. Sebelum di jalan tuh. Om Swastiastu. Aneh. Aneh ya, ini, Pak. Lagi ini. Iya. Salvo ijo ijo. Iya. Ini minum, Pak. Senang banget. Adi sing ada nak masaut toh? Eh? Adi sing ada nak masaut. Sing ningal sih. Enggak. Muncul liuné dek masaut tapi. Iya, dane ya liuné masaut iki. Oh, punya masaut. Wawané bidang paling pisan C, C, C. Punya, ya. Wawané bidang paling pisan. Om Swastiastu. Oh, rame. Hah? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Itu kan telu. Kali sekian, sekian. Tuh kan hitung sih. Ada fisik langsung. Ini udah dalam hati. Oh, udah. Ini lembo dalam hati. Dalam hati. Semangat nak ngaturang. Semangat nak ngaturang ya. Dalam rangka. Dalam rangka ulang tahun Ida Betara. Bangsat, kan gini. Ulang tahun Betara apa ulang tahun? Oh, dalang, puja wali, ulang tahun. Busan lilin yang kudus di Jawa. Jeng lilin. Oh, ini diajang lilin. Api cakep. Api cakep. Pasepan. Ada. Lupa. Iya, ada lilin. Kan anak lilin. Yang lilin. Yang anak kamu marah-marah gitu. Kini potongan gini. Tak bejak bungutnya. Lagi bejak bungut, mana bungut saya? Hah? Cuma ngai bungut saya? Iya, saya lawan. Iya. Jangan gitu aja. Ini. Hei, maluan cai lekat ke cai, ini cai mitra ya memang cai. Bukan secara notis nih maluan. Oke. Mirip. Ngibur lagi, Ci. Ah, ngibur. Nah. Kemudian. Ngening apa-apa. Pesanti sing karuan bareng. Magening. Nah. Joget, joget. Oh. Yén ci nang joget udah dong. Yén cang igal joget ada nang ngiding. Ada. Yén. Tuh ya Allah. Bukan tadi deh. Boleh. Eh, ngalen lagi magening, magening. Magening. Bisa kita magening. Bisa. 300 cang nawang lagu. Besik sing apal. Apal. Udah. Tunjuk nih kan. Ini sebenarnya. Nah, nah. Bapak nyanyikan suasana. Religi. Religi. Ah. Ah, ci magening nah, ci magening paling dua. Aduh, jam ini jam urip ci magening. Sing artinya pang jak dua manghibur. Kita bagi peran nih, bagi tugas. Bagi tugas. Ci magening. Ah. Cang sebagai apa adane eksekutor. Eksekutor, ah, eksekutor apa? Apa adane tuh? Artis. Oh, aktris, aktris. Eksekutor, Bung. Gendengan nih. Iki. Ane ambun tuh. Apa ambun tuh? Ane ada mah dukun tuh. Oh, gampang. Ngerti, Ci? Ngerti. Apa, Ci? Sing. Eh, apa sih apa? Ada kayak gini? Ada mah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konen bekemitan, bungut cine bu inget. Ah, nanti mau tahu anjing. Ini kayak ini. Ci magening. Ci ijo tuh. Iya, cangak tadi aktor. Oh, di tengah ada aktor. Oh. Jangan magening. Gampang lebih. Apa adane? Dramatis. Oh, dramatis. Betul gitu, itu sih beragam. Koren bungut cang uyang-uyangan. Oh, bungut sih yang uyang-uyangan, apa di sini uyang-uyangan? Begening, begening, nyemak kayak ini. Adi cang repot di dia. Apa gunanya ngajak iya? Tahu kita ke kuda cuma. Nah, nah. Bang, bang, pada milu. Nah, yang men. Nah, yang men. Nah, nah. Mas malanang lah mulai gitu. Nah, mulai, mulai. Jangan demen ya. Enak eh, main enak eh. Weh, cikal ngoda apa cikal magening tuh? Eh, Jen. Cikal ngoda apa? Iya, cang ngoda jadi sing sautin cang. Beli, cang. Iya, orang cang pergi ke sombong. Nyén cang ngoda. Penabuh ngajak ngoda, penonton ngajak ngoda. Nah, muna ya ngoda suwe dipancing ikal. Nah, muna eh. Hah? Maksudnya? Nah, magening, magening. Bin, ada Bin. Bosé orang mulai. Hah? Bosé orang mulai. Oh, berarti bosé banyak banyak. Oyo, oyo, oyo. Oyo. Oh, tiba bayar bisa. Konek. Beli bakso sini. Wah, aing kenal nih main bakso lu, eh. Main bakso kan aing kenal nih. Bu Haji. Yang jemput kamu nih. Yang oleh pisang oleh jukos nih. Eh, ini, ini, ini. Yang parkir mantan ya, Bu Haji. Yang ini. Sate jangan sama bayar. Oke. Lagi ini, ini tuh ayam dukun. Ada mah dukun, apa ayam mah dukun? Nah, ada mbah dukun sedang ngobati pasiennya. Oh, katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut mbah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Cus. Ada mbah dukun sedang ngobati pasiennya. Sampai kumat-kamit mulut, mbah dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Iki jak gending. Jangan bisa ngomong. Coba. Kan? Gendingan. Yang magending. Cang. Masa cang magending? Nah. Kan berubah posisi. Nah, nah. Tumben jani ci bani nyimbur-nyimbur cang. Benjap ci nyimbur cang, pangsak cang ci. Sorry, sorry. Marah cang ingat. Udah bagus lah. Wes buka kartu bungut ci. Tuh sama tuh, tuh, tuh sama tuh. Ci kan Ida Bagus kan, Ci? Ida Bagus apa sih, Ci? Coba Ci Ida Bagus. Iya, piye nyeken-nyekenan bungut ci ne? Oh, nah. Sorry, Pak Haji. Oh, Pak Haji. Gus Haji, Gus Haji, maksudnya Gus Haji. Jani banyak gitu, coba bayar, sebenarnya suruh bayar segitu, pangsak cang dia. Ini kan maling pisan Pak Haji, Bang Bayu kan mau Ida Bagus, eh. Apa Bu Bayu, Bu pinduin, Ci? Bu pinduin lagi mbien. Sorry, sorry. Ini, cang jadi nyembuh, pangkai, ganti. Aduh, cuma buka kartu, malu ganti ya, ya. Apa, Pak? Gitu, aku. Pas sepalan. Memang Ci Ida Bagus. Piye, Ci? Cek wong sancing dak-dak Ida Bagus ini dia. Iya, wah. Cak Ida Bagus tinggal nih, Bos. Wah, puniki nah. Puniki nah. Oh, sebut nyimuin puniki nah. Cok gede, cok. Kene nak Gus Haji. Beh, Gus Haji, bungut ci. Pak, kene nak Gus Haji. Oke, men. Kenten Ida Bagus, bungkus dumun nih. Kenten model resik, tapi kena hari jago dumun. Wih. Banten tiang anu, napi adane kena sot-sot nika. Sot-sot napi sangsot. Nah, jani Bang, Cang. Nih. Bang, Cang. Nih, nih. Bener lagi. Nih, ampura, Bang. Bang, Cang, Bang, senang. Jani. Nah, sabar. Dagingan untuk nih. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasien. Woi, Pak Ingin. Ada gamelan, gamelan depan leklek bungut teduk. Ada musik kabeh. Sing dadi nak jorok-jorok. Oh. Nah, nah, sekarang, sekarang. Pang payu Gus Haji nyimuh. Pang payu Gus Haji nyimuh, nah. Gambar. Ada mbah dukun mati polone. Gambar. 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 Ada mbah dukun. Gambar. Aduh, benar. Ulang cang bin pok nah. Sing ci nyak seken magambar mada cang anggo-anggo nasi. Iya. Pedih, pedih kok saji nah. Maju mau. Cangkis. Sabar Gus Haji ya, sabar. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya hanya di kulit rumah. Kami turut mbah dukun baca mantra dengan segelas air, lalu pasien disembur. Adi ci nengok. Tiang, tiang sing nengok. Bas, ya magending adi ci nengok. Masalah ci jak ngapa nih? Saya sing ada masalah. Memang kita tiap pamit. Iya, pamit. Ayo. Jangan magending busan. Gini, gini, gini. Ada mbah dukun sedang ngobatin. Badian sing ngelah hangat. Sing kéto masalahné kan gumi suba kesik. Ini biin kesik. Banyak tadi wes. Éh, yén kanti apa adané ya anget angojang bisa lolor kulit sini. Lolor. Bisa meplutan. Pas apa lolor to? Apa boleh bahasa di Tabanan? Jangan. Meklolaran. Ah, tuh, tuh, bocor. Apa bén meklolaran? Meklolaran ya cara jumah, jangan kangen kelolaran tuh celana, kelolar. Kolor. Sing, itu yang kena ya anget tuh, meklumung-klumung tuh, tuh, di tanah meklolaran. Apa tuh? Meklolar. Apa tuh? Melepuh tuh, melepuh. Oh, melepuh. Sekarang cik oto. Betul lagi ini, betul, betul, betul. Bos mengan gumine. Apa dia? Matur. Ainge ida dané sareng sami titiang kal matur. Eh. Oto kan? Sakit basang jahit doang gitu. Sakit kan ora cang matur. Matur sudah cang Om Swastiastu untuk titiang sareng sami gitu. Oh. Om Swastiastu ida titiang sareng sami. Sekenan. Eh. Sekenan nggih. Woi, gedenang dék bayuné gedenang. Gedé, gedé, gedenan gedé nggih. Bayu eh. Iya, Ibu Gong. Iya, Ibu Gong. Wéh, kucing butuan. Wéh, kucing butuan. Kabiah. Wah, kabiah. Pak. Ajak, oné ajak. Niki ajak dah, Pak. Ainge ida dané sinareng sami sané wénten riki ring. Nah, rambut sedana. Ring Pura Ulun. Apa Pura Ulun? Pura Luhur. Pura Luhur Rambut Sedana. Hah? Ada, Bu. Titiang ngaturang pangastawa Om Swastiastu. Swasti Santi. Ada Swastiastu, ada Santi Santi. Begini, gini, gini. Ada Assalamualaikum. Engké tadi ini. Waalaikumsalam. Oh? Swastiastu. Benyah, Pak Ji. Nang, perkenalkan, walaupun tiang si duri besar, tiang akan memperkenalkan diri, nggih. Wasta titiang Lepon. Ya. Lepon. Ada lah, ada nih melan, mana bedik. Yang dadi. Lepon. Lepon. Yang nak duang lah, adan panjang sih, adan pendek sih. Adan pendek, pendek, pendek sini kan? Lepon. Adan panjang sini. Wah, panjang dong. Bos panjang. Patuh asane to. Sing patuh to, yen ada pendek to, klepon. Klepon. Yen ada panjang, klepon. Kapiah. Kapiah. Eh, yen kene ci gelem nih. Yang, weh, yang ora gelem, yang kena suntik malu. Weh, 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 kene jarane. Balian ale lan. Hmm? Balian ale. Kementolan dini ada. Apa kementolan? Kebetulan. Kebetulan dini ada. Oke, balian ale lan. Lan. Aduh, nak gelem polos. Kebalian ada. Lan. Sing sesari sih ya. Perlu juga sesari. Adi. Kemu kan malu ngubat, banyak bituang sesari nih. Ajak konsultasi malu. Baliane dak dadi transfer. Mai, mai. Sama. Sekarang nih.